Fala tahtagir min maksiyatihi syai'a fala'alla fihi sukhtahu. Allah Subhanahu wa taala nyimpen bentuna simpen dalam maksiatah. Fala tahtagir min maksiatihi syai'a, maka jangan sekali-kali engkau meremehkan maksiat kepada Allah sekecil apapun maksiatah. Fala'alla fihi sukhtahu, karena mungkin dalam maksiat sekenek nikah terdapat bentuna Allah Subhanahu wa taala. Anak pak anak mun bapak dia ngamuk, mun bapak ni kebentuk, anak tak bakal mulai. Mun murid ni ke mun murid se patuh, murid ni ke mun teladan, murid ni ke mun sae. Mun guru ni ngamuk, anak ni ke tak anak murid ke tak bengal ke guru. Koli mun koli ni bagus, takok kecerakan mun cerakan ngamuk. Wa ni ke beni sere se ngamuk. Allah Subhanahu wa taala se bentuk, maka cek mek ngerima kita maksiat sekecil apapun maksiatan.